We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. TV Balitang Bicolandia. Diyos marahay na hapon mga kapuso, unina ang Balitang Bicolandia. Hatod niyan pinakadarakula sin pinakabagong mga bareta sa Kabicolan. Ako po si Kate Dolovieres. Kami ang tropa ning katotohanan, mahatod nin mga baretang mayong pikikilingan, mayong nin pigpoportihiran. Live halidigdi sa GMA Complex sa Naga City, ako man po si Jesse Cruzat. Final testing and sealing kan vote counting machines o VCM sa manibaybang lugar sa Camarines Sur, pigpo na na. Inya sinibapang preparasyon para sa papabot na eleksyon, tinutukan live ni Veblen Reynes. Veb? Jesse, dawa nga ni Halidigo niya, nagpapadagos man giraray ang kasisibutan kan COMELEC para sa natatadang anum na aldaw ante sa national and local elections. Ngunyan na aldaw, nagpuna ang final testing and sealing kan mga vote counting machines as in nagbisitaan sa tuyang news team sa manibaibang voting center sa Camarines Sur, tanganing kumustahon ang nasabing aktibidad. Como parte kan preparasyon sa papaabuton na pirilian sa Mayo 9, nagkondusir na nin final testing and sealing sa mga vote counting machines sa manlain-lain na lugar sa Camarines Sur. Kabalidigdi ang libmanan Camarines Sur kun sain sa nasambitan ng aktibidad, nagboto ang piling mga poll worker gamit ang sample ballots na ipigsalang sa VCM tanganing masyertong Mayong Aberya ang ekipahe. Inot po, na-inform po kita and then naaraman tapos si process, si pasunod-sunod. Pigshare tuman ni Election Officer 3 Kirk Tate kan COMELEC libmanan na preparado na sinda asin ang mga katabang na ahensya sa maabot na pirilian. They're difficult to access. So ginawa na natin to para kung may problema, ma-address pa natin mas maaga. In place na po yung mga security natin ng mga personnel sa kanya-kanyang polling center. Mientras tanto sa Naga City naman, amay pasanapig po na nang idistribuer ang mga vote counting machines sa 15 clustered precinct sa Julian B. Meliton Elementary School na iyo ang pinakadakulang voting center sa syudad. From the very start po, pag open pa lang, yung diagnostic kailangan na kailangan po yun. Sa banwaan man ni Lagunoy Camarines Sur, 66 na vote counting machines ang pigdistribuer kan Office of the Election Officer sa 34 voting center sa lugar. Kabali na ni Bapang Election para Fernalia. So paligdi po sa Lagunoy, sa aldaw pong ini, ready na po kami 100%. 67 vote counting machines man ang gagamiton sa banwaan ni Goa. Alagad imbis na i-deliver, ang mga electoral boards na sanaan nagkuakaini sa munisipyo. Jesse, madurar sagkod sa aga ang final testing and sealing kan mga VCM. Asin kun mayong maginaberya, all systems go na ang COMELEC para sa pirilian sa Mayo 9. Balik sa imo, Jesse. Josh Mabalos, Web. Aprobado na ni DepEd Secretary Leonor Briones ang pag-obserbar ni work from home scheme kan DepEd teachers durante kan suspension kan klase puon sa May 2 hasta May 13. Pigsuspindir ang klase sa nasambitan ng mga aldaw tanganing matawan dalan ang pagsirbi sa eleksyon kan pirang paratukdo asin personahe kan ahensya. Katakod kay ni nagpaluwas naman nin regional memorandum ang DepEd Bicol dapit digdi.
nakalatag sa memorandum na piglalaoman na mag-report ang mga teaching as in non-teaching personnel na nag-volunteer para sa eleksyon sa mga polling precinct kung sa insinda naka-assign. Anday iman maserbi sa eleksyon, dai na ire-require na mag-report pa sa eskwalahan para gibuhon ang sa indang teaching-related task. Alagad kay puhan man tiniduman giraray na on-call ang mga iniasin pwedeng i-require na maglaog and kasong kaipuhanon ang sa indang presensya sa eskwelahan. Pano-hold up sa sarong gasolinahan sa Pamplona, Camarines Sur, sa pool, sa CCTV. Suspect pigahan na pa kan mga otoridad. Si Veblen Reynes nakatuto. Sa CCTV footage na ini, mahihiling ang pag-abot kan pulang motorsiklo sa sarong gasolinahan sa Barangay del Rosario, Pamplona, Camarines Sur. Buminaba ang rider as in pinirit na mag-iba sa iya ang nakatukaw na pump attendant as in nagderecho sa kahera kung sa inasa laog ang sarupang empleyado. Digni na subot nagdeklara nin hold up ang sospechado. Tinutukan subot ang mga empleyado nin Badil as in hinumaan ang buhay antes kinuaan ganarkan gasolinahan na nasa 2,600 pesos as in marikas na duminulag. Sulo lang ito kang time na ito na nag pagasolina. Ito ginib parang itong ginibo niyang opportunity na magkapag sagibo siya kang panghulga. Sa ngunyan, nagpapadagos pa ang investigasyon mantang pigsususog naman kan mga otoridad na nasambitan ng sospechado. Daiman subuot na bisto kan mga biktima ang sospechado, hulita nakasulot ininin full face na helmet. Abiso kan PNP sa mga empleyado asin manhamyento kan mga gasolinahan na maging rigmat, urug na sa mga oras na pasaro-saro na sana ang mga customer. Kung ano si mga na hiling miduman na pwede ming ma-recommend na sana, gibuhon man po ninda. Saro na po diyan, dyan itong CCTV, itong magkaigwa po kay security guard. Pinurbaran man ko ananin pahayag kan news team ang manhabyento kan gasolinahan, alagad nagsayuman na ining magkomento pa sa nasabitan ng insidente. Kaibanan si Jovel Obiso, Veblen Reynes, Balitang Bicolandia. Gadanan tulong pigtutubudang miyembro kan rebeldeng grupo sa nairehistrong enkwentro sa pagultanan kan mga ini asin tropa kan gobyerno sa boundary kan Piudoran Albay asin Don Sol Sorsogon. Sigun sa report kan mga otoridad, nangyari ang insidente huli sa impormasyon gikan sa mga residente sa subuot presensya kan mga rebeldeng grupo sa lugar. Kun sa intulos man na nagresponde ang mga miyembro kan 49th Infantry Battalion na nagresulta sa riribayanin putok nin Badil na nagdurar nin haros 10 minutos. Binawian nin buhay sa enkwentro ang tulong pigtutubudang miyembro kan rebeldeng grupo kay bahan na ang subuot leader kan mga ini. Kun sa inadukayan ang mga bangkay sa parte na kan Barangay Santa Cruz, Don Sol, Sorsogon. Narecover man kan mga otoridad nin anduwang M16 asin sarong kalibre 45 Badil, mga bala asin iba pang mga gamit kan mga rebelde. Sa ngunya nagpapadagos pa ang hot pursuit operation kan mga otoridad sa nasambitan ng lugar. Nagkatagpo sila. Siguro unang bumaril yung mga CTGs. Yun po, nagkaroon na po ng palitan ng putok. Nagresulta ng pagkakamatay ng tatlong suspects. Naggausanin magabat na bulos nin trapiko ang sarong delivery truck sa Kalabaan kan Balatas Road sa Barangay Balatas, Naga City. Makalis na magsabog subuot ang saro sa mga rida kaini. Base sa impormasyon, hali na sambit na truck sa Kalabaan kan Magsaysay Avenue asin kan pagsiko kaini sa Balatas Road, dumana subot suminabog ang sarong rida. Maswerte man na mayong nadamay na bystander sa lugar durante kan insidente. Tulos man na nagresponde ang mga otoridad sa lugar asin ay balik man tulos sa normal ang dalagan kan trapiko. Ini ang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Ini ang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Irido ang 37 anyos na lalaki makalihis saksakon kan kainuman sa residensya kaini sa Barangay Bagong Bayan, Libmanan, Camarines Sur. Sigun sa imbestigasyon kan PNP, nagiinuman ang biktima na si Rowel Alay
Asin ang suspetsado kan biglang magkainitan ang duwa huli sa dai pagkakaintindihan. Digdi na sumuot sinaksak kan suspetsado ang biktima sa tulak. Natulos man na idinalagan sa ospital. Napag-araman na aki kan live-in partner kan biktima ang 22 anyos na suspetsado natulos man na duminulag makalihis ang nagibukaining krimen. Sa ngunya nagpapadagos pa ang investigasyon kan mga otoridad sa nasambitan ng insidente. Minomonitor dapat ma'am ng una yung counterpart namin sa level ng barangay, yung barangay tanod natin at saka yung barangay official. Ganun pa man ang mga kababayan natin na sana hindi humantong sa ganitong sitwasyon. Kung sila may nagkasayahan, hindi po humantong sa ganitong sitwasyon. Nagsapo nin minor injury sa manibaybang parte kan lawas ang sarong rider makaliis na makabangga sa puunin mangga ang pigmamaneho kay ning motorsiklo pagabot sa barangay Kalalahan, San Jose, Camarines Sur. Base sa report, nakainom subot ang lalaki asin pigtutubuda na papuli na ini hali sa pakikibisperas sa barangay Kalalahan kanangyari ang insidente. Marika subot ang padalagan kan driver sa motorsiklo asin sa kusugan impact nakaapon pa ini pasiring sa taho kan tinampo. Padagos man ang pagiramdom kan mga otoridad sa publiko na maglikay, urug na ako nagmamaneho ni nakainom nganing malikayan ang mga siring na insidente. Dahil po kami napagalkan mag-remind sa Indota, bukod sa safety, iwas din sa kung ano man na sakuna ito, kung makadamay kang mga ibang tao. May kasabihan nga na, kaya na, pa nag-drive, laway-laway sa na, ito makakaabot ka man sa na, lalo po pa nakainom. Magtugang na menor de edad sa banwaan nin Lagunoy, Camarines Sur, gadan makalihis na malamos sa Burabud River. Magurang kan mga aki pigtawan doon na dainin da pigpapabayaan ang mga ini. Uyan report ni Jessica Kalinog. Hasta sa ngunyan day pasubuot makatubod ang 42 anyos na si Hazel Moreno na sa sarong iglap sana, sabay na mawawara ang duwa sa limanindang aki. Pakapangudto kaya kan Mayo 1 mantang nasa trabaho, kan ibareta na sana sa iyakan sa indang kataid na harong na ang 9 asin 8 anyos niyang aki na lamos subuot sa Burabud River asin di pa nakukuha ang hawak. Makulong marang ma'am sa buot na nangyari inis muya. Ay ma'am po ginusto. Ang agom ni Hazel ang kaibanan kan mga aki kan aldaw na ito. Nagpaaram subuot ang duwa na makawat sa kataid sa nang harong kaya tinugutan man. Hasta sa nakamang no subuot sinda na nagdumana palan sa salog ang mga ini na mayong paaram, kaibanan ang sarupang kakawat. Dahil mo po ma'am pagpabayaan ta. Isa mo po magurang na pabayaan ang aki. Sigun sa mga otoridad, dahil pamangayong halangkaw ang tubig, ka nagpasiring subuot sa salog ang mga aki para magkarigos. Sabi niya, biglang tumaas yung level ng tubig kaya hindi naman marunong tumangoy yung bata. Nahirapan po silang umalis doon sa kung saan naroon sila sa tubig. Pero yung isa, bago pa man naka po siya sa bibig. Pero yung dalawa, yung magkapatid, yun yung nalunod. Nagpagirumduman ang mga otoridad sa mga magurang na mahigot na bantayan ang sa indang mga aki, urug na ang mga menor de edad. Asin pirming aramon kung masain ang mga ini, nganing maibitaran na maotropa ang mga arog kaining pangyayari. Kaibanan si Gerald Gandia, Jessica Kalinog, Balitang Bicolandia. Naging matrayumpo ang pigkundusir na apat na aldaw na aktibidad kan 9th Regional Travel Fair sa Sorsogon Convention Center sa probinsya nin Sorsogon. Inorganisa ini kan Tourism Promotion Board asin DOT Bicol na pinunan kan Abril 28 hasta Mayo 1. Apwera sa Sorsogon kabale man sa nasambitan ng aktibidad ang iba pang probinsya sa Bicol. Pigbida digdi ang manlaen-laen na mga pagkakan asin produkto na makukuha asin mas nagpapabisto sa mga lugar sa rehiyon. Obheto kan aktibidad na mas mapakusog pa asin mapausuwag ang turismo sa Bicol. More than 50 million worth of generated sales and revenues respectively, and we are looking forward to the same positive results for the 9th Regional Travel Fair. Ang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Ini ang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Mga pampublikong eskwelahan sa Bicol Region nakatalaan na subot magkundusir ng Learning Recovery Program sigun sa Regional Office 5. Yan ang tinutukan live ni Jessica Kalinog. Jessica?
Jesse Pigomoni, DepEd Undersecretary for Curriculum and Instruction, Justado San Antonio, and DepEd Bicol, sa marikas kaining pagresponde sa angat kan ahensya na mag-develop nin recovery plan para sa mga estudyanteng labing naapektaran ang pagkanood kan duwang taon ng presensya kan pandemya. Formal nang ipiglansar kan DepEd Bicol and RACE 5 o Recovering for Academic Achievement by Improving Instruction through Sustainable Evidence-Based Learning Program. Parte inikan sa indang learning recovery plan para sa mga estudyante. Sigun sa DepEd, sa duwang taon na pagkondusir ng distant as in modular learning, may mga skills as in kaaraman na daingayo na anodan kan mga estudyante. Kaya ngunya na pwede nang magkondusir ng limited face-to-face classes, maawot kan ahensya na matutukan pa ini sa tabang kan LRP. Yung mga kindergarten before pandemic na bumalik ngayon, na mga grade 2 na ngayon, yung skills nila, capabilities nila, yung skills nila, yung learnings nila, parang na-stuck din sa level ng kinder. So, ibig sabihin, may learning losses na nangyari sa loob ng 2 years. Antes pa man ilansar ang programa kan DepEd, nainot nang nagsagibon in Learning Recovery Program ang St. Anthony High School Seminary sa Masbate City. Poon kan Pebrero 14, as inatapos ini kan Abril 29. And when the DepEd allowed us to have this face-to-face classes, nakikita namin na iba talagang face-to-face classes. Makita mo yung progress ng mga bata or anong kulang ng mga bata. Kami ay nagpapasalamat na despite na meron pang pandemic, kami ay nakabalik na at nabubuo pa rin namin ang aming formasyon sa loob ng seminaryo. Piglalauman man in the Father Marvin na sa liwat na pagbubukas kan klase para sa school year 2022 to 2023, may papadagos na nindaan pagkondusir ng limited face-to-face classes. Sigun man sa DepEd, Jesse, ang Bicol Region sa interong nasyon ang pinakaenot na nakadevelop na ng strategic plan para sa improvement kan literacy as in numeracy skills kan mga estudyante sa taho kan pandemya. Piglalaoman man kan DepEd Bicol na maimplementar na ang LRP na ini sa 13 division offices kan DepEd Bicol makalihis ang kasiribotan kan May 9 elections. Jesse? Josh Mabalos, Jessica. Suspendido ang klase sa gabus na level sa pribado asin pampublikong eskwelahan, kabala na ang trabaho sa opisina kan mga ahensyas de gobyerno sa siyudad ni Naga sa Biyernes, Mayo 6, 2022. Inisusog sa memorandum circular na pinaluwas kan LGU Naga dapit sa gigibuhong grand rally sa siyudad sa nasambit na aldaw. Mientras tanto ngunya na aldaw para mientras napigsara na ang porsyon kan Magsaysay Avenue sa mga motorista como preparasyon sa gigibong political rally. Nakatalaan man na isara ang nagkapira pang mga tinampo sa nasambit na aldaw ninhuli sa piglalaoman na pagruso kandagmang na mga tao sa syudad hali sa man iba-ibang lugar sa probinsya. Nakalatag naman ang PNP asin kabuan kan Public Safety Office nganing mamantinir ang seguridad asin dalagan kan trapiko sa syudad. Binamban Festival maugmang pigselebrar sa Banwaan ng Bombon, Camarines Sur. Makulor na street dancing competition at iba pang aktibidad sa selebrasyon. Siripon sa report na ini. Maugmang pigselebrar kan Banwaan ng Bombon, Camarines Sur ang sa indang Binamban Festival. Sinabat nin makulor na street dancing competition ang selebrasyon sa Banwaan como pagtulod kan sa indang One Town One Product na pigaapod na Binamban. Sarong klase nin kakanin, nagibo sa giniling na pulutan. Ay naku, masarap. Super sarap po, sir. Meron po tayong iba-ibang iba-ibang flavor. May natural, yung natural na flavor na Binamban, tsaka yung iba-iba. Antes ang kompetisyon, nagkaigwa muna nin misa sa mismong parokya kan Banwaan. Nanauman ang LGU Bumbon ni 16,000 na libreng Binamban sa mga nag-atindir sa nasambitan ng selebrasyon. Ini po samuyang pinagsiselebrate from 2007 until now. Ini pong Binamban ang samuyang otop, one town product. In connection po iniyo sa pagbukas kan sulong-solong activity kan taga barangay digi sa Banwaan ng Bumbon. Ininani ka 10 taon na pigseselebrar kang Bumbon ang nasambitan ng festival. Indikasyon na siring kanibang Banwaan, igwaman sindang produkto na kayang ipag-urgulyo bako sa nasa Bicol kundi maging sa bilog na nasyon. Kaibahan si Carlo Abunita, Jesse Cruzat, Balitang Bicolandia. Ini ang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Ini ang GMA Regional TV Balitang Bicolandia.
Mga natitipon na basurang plastic sa siyudad ni Naga, mawot na dagos ng mainaan sa Paagikan Waste to Petroleum Project kan Naga City Solid Waste Management Office. Uyan report. Sa Urual daw na nakukolektar na basura kan Solid Waste Management Office sa siyudad ni Naga, asin mga pagtaraid lugar. Labi anum na to nila dadigdi ang plastic waste. Alagad kung dati na kulang problema ang basura, ngunyan, saro na ini sa posibleng pagkuanan ng produktong petrolyo sa Paagikan Waste to Petroleum Project kan lokal na gobyerno kan siyudad. Sa paagi kaya kan pyrolysis technology, tinutunaw ang gabus na klase ng plastic waste as inaagi ini sa maniligong proseso para maging liquid fuel na pwedeng gamiton como gasolina sa lunadan as in cooking gas. Bako lang po siyang purong diesel or heavy fuel, may halo man po siyang lighter fuel o ito po bagang gasolina. Kaya po gusto mong maaraman, ano talaga si content kay ni, tangani po na mas mapakinabangan ta pa. Sa presente, duwa pa sanan makinarya kang syudad na nagpuproseso ka ini na nakabugtak sa mismong sanitary landfill sa barangay San Isidro. Yung kung saan yung mga residual plastic natin, ginagawa pa namin petroleum para mapakinabangan pa. At saka mababawasan yung diversion effort ng city, magawa namin. Sa ngunyan sulamenteng mga informal waste sectors kan syudad pa sana, ang nagsisirbing benepisyaryo kan mga nako-convert na liquid gas. Pigahalat pa kaya kan syudad ang resulta kan ginigibong pag-aadal kan Department of Sciences and Technology. Manungod sa content kan na ipuproducir na liquid gas, nganing maasigurar na salbado ining gamiton kan publiko. Kay bahan si Carlo Abunita, Jesse Cruzat, Balitang Bicolandia. Libreng pagbabakuna asin pagkapon sa mga atamang ido asin ikos, pig-upresir kan Naga City Veterinary Office kasabay kan selebrasyon kan World Veterinary Day. Uya ang istorya ni Jessica Kalinog. Sabi ninda, weekends are best spent with the family. Alagad para sa mga pet lovers, weekends also mean quality time para sa saindang fur babies. Kaya ang pirang fur parents hali sa Metro Naga asin pagtaraid na banwaan, sa aktibidad na ini kan Naga City Veterinary Office pigpasyar ang saindang mga ataman. Kasabay kaya kan selebrasyon kan World Veterinary Day, nag-upresir manin libreng serbisyo an opisina para sa mga atamang ido asin ikos. Iguanin libreng anti-rabies vaccination, castration, spaying asin deworming. Para sa kaligtasan kang hayop asin sa mga tao man. Kung mga nakagi po kaya, day man po ano, ako day pa man po knowledgeable sa mga arag po kaniyo. Sa paagi kaini, maawot man kan opisina na i-highlight ang paglapigot asin dakulang papel sa komunidad kan mga nasa lado kan veterinary medicine. Napagka ang isang zoonotic disease, nag-fail ang veterinary services, ang final host niyan, humans. So humans ang maapektuhan ng malaki. Kaya natin, kaya tayo nag-control and nag-eradicate ng mga sakit ng hayop sa baba para hindi na kumalat sa tao. 200 na mga ido asin ikos ang naakomodar ka na sa binding volunteers, vet med students, asin licensed veterinarians ka Naga City Veterinary Office sa saindang one-day activity. Kaibanan si Gerald Gandia, Jessica Kalinog, Balitang Bicolandia. Kaabang-abang na ang mainit na bakbakan sa court para sa last ticket na natatada nganing makumpleto ang Final Four kan NCAA Season 97 Men's Basketball Tournament. Alas 3 sa agang hapon, mahampangan ang College of St. Benilde Blazers asin University of Perpetual Health System Delta asin pupurbara na makuha ang natatadang pwesto. Mientras tanto, mantang sibut ang gabo sa nasambitan ng face-off, nagahalat naman ang defending champion na Letran Knights para sa semifinal, mantang kapot ang twice to beat advantage. Ang semifinals ang mapuuna sa maabot na Domingo, Mayo 8. Madadala ng episode na ini asin iba pang lokal na bareta sa official website kan GMA Regional TV, www.gmaregionaltv.com. Pwede man kamong magbisita sa samuyang official YouTube channel, GMA Regional TV. Asin i-click ang subscribe button para sa pinakamainit na bareta hali sa manibaybang rehiyon. Ninhulita sa GMA Regional TV, local news matters. Asin yan ang pinakadakula asin mainit na bareta sa Kabikolan. Ako po si Kate Dalovieres. Diyos mabalo sa indong pagantabay pati na sa mga kapuso niya itong nasa ibang nasyon na nagtutok sa mga bareta sa rehiyon. Ako man po si Jesse Cruzat. Kami ang GMA Regional TV, Balitang Bicolandia. Maserbi, nin buong puso para sa Pilipino.